Annwyl Dad, Dyma'r tro cyntaf i mi siarad gyda thi ers i ti ymadael. Y tro cyntaf ers i ti gael dy gipio fel darn o wyddbwyll oddi arnom gan fysedd y bydysawd. Bellach mae angau wedi pasio heibio i ti. Dy gorff yn gorffwys a'th ysbryd yn rhydd. Am y tro cyntaf heb gyfrifoldeb na dyletswydd magu teulu, gyrfa a charco eraill. Ac felly, diolch i ti, Dad, am yr oriau di-flino, di-achwyn o edrych ar ein holau ni. Pen teulu a'i ofal yn dyner dros ei braidd. Ambell un yn fwy colledig na'r llall, wrth gwrs. Dyn coler a thŷ a chapel, Ymgymrais â rôl a difrifoldeb ac amynedd sant i'n harwain drwy'r glaw i'r heulwen. Dyn dyddiadur oeddet ti. Pob dydd yn cofnodi a chroniclo digwyddiadau, manylion, fflwcsach teuluol, MOTs, apwyntiadau amrywiol. Dim byd creadigol, Dim ond ffeithiau. Rhoi trefn ar ein hanrefn a'n hannibendod ni oedd dy gryfder di. Ein harbed ni tra'n aberthu amser dy hun. Ac o dro i dro fe fyddwn nhw'n holi, pam oeddet ti'n trafferthu cadw'r manylion diflas dyddiol cyffredin yma mewn dyddiadur? Rheolaeth? Hunanddisgybliaeth? Posib ei fod yn deillio yn ôl i'r dyddiau yn yr herddlu. Arferiad hyd yn oed. Neu fwy na thebyg ffordd o wreiddio dy hun mewn byd a oedd yn tyfu'n fwy fwy afreolus a chyfnewidiol. Roeddet ti wastod yn un am drefn a chysondeb. Sôn am wreiddiau, Dad. Roeddet ti mor falch o'r rhain, a straeon am dy hynafiaid o Fryn Derwen, y Fallon a Llwyn Del yn dawnsio ar dy dafod. Diolch i ti am gymryd dy amser i rhannu rhain gyda mi, er fy mod wedi syrffedu gwrando ambell dro. Roeddet ti bob amser yn cydnabod y graig y naddwyd ti ohoni. Arwyr glew, erwau'r glo oedd dy arwyr di. Ie, petai ti'n ddarn o roc, Dad, a thorrwn di drwy'r canol, mi ddwedai Cwmp Gwendraeth boy, through and through. Ac wrth i ni gyd gerdded modfeddi ein cwm, yn y dyddiau cyn i'r cancr gipio dy symudedd, diolch i ti am rhannu hanes dy blentyndod gyda mi. Y direidi a gefais yng ngwaith bach a'r cicio pêl rygbi rhwng pyst y Gwendraeth. Cyn dyfodiad y ffactri rygbi leol, tîm iddyn nhw oedd mab darogan y gêm cyn dyfodiad Barry Johns y byd. Diolch am dynnu fy sylw at y pethau a fu, bellach wedi colli ar dyfodau rhai a aeth i'w gorffwysfan ymhell, pell o'th flaen di. Ein trysorau. Rwy'n siŵr roeddet ti'n dal i'w gweld gyda llygaid dy blentyndod. Ydyn, Dad. Mae dy wreiddiau yn dal yn gadarn yn y cwm o hyd. Y rhai a blannais blith draplith yma ym Mhros Ceirion, bellach maen nhw wedi dwyn ffrwyth a blodeuau blodeuo dros yr haf na chefais ti. Y rosod, Mantell Mair, y goeden pili-pala leilac, hyd yn oed y coedau afalau hyll wnes i eu tocio, yn wyrthiol wedi tyfu nôl, wedi atgyfodi. Roedd yn gas gen i ti orfod codi afalau pwdwr oddi ar y llawr. Na, doeddet ti fawr o Fonty Don yn yr ardd ac yn hapus i stwffio unrhyw goesyn tila a llipai'r pridd ar y cyfle iddyn nhw brifio. Dyma oedd dy fantra di, gyda phobl hefyd. Ie, Dad, diolch am ein cartref. Gwnawn ein gorau i'w charco a'i chadw am y tro, er nad wyf yn addo cadw'r streipiau unffurf sydd ar y lawnt. Oes, mae tymor i bopeth, a daeth dy dymor di yma ym Mhrosgeiron i ben. Rhyfedd o amserol a dweud y gwir yw enw ein tŷ ni. We will be here for a while, mewn Groeg. ond wedi ei ynganu mewn Cymraeg Cwm Gwendraeth erbyn hyn. Bellach y mae'r byd hwn ond yn atgof i ti, ac nid oes tymhorau, nac adfyd, na hyd yn oed dyddiadur. Iechyd da, Dad.